Selamat datang pada rekaman menyimak 8. Latihan menyimak ini untuk memahami isi sambutan Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali pada acara pembukaan Bulan Bahasa Bali tahun 2021. Setelah menyimak rekaman, jawablah pertanyaan-pertanyaan di buku sesuai isi sambutan. Ratu Ida Dané sinamian sané wangiang titiang, salanturnyané atur piuning Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, durus galah katur. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam, namo buddhaya, rahayu. Sané dahat singgihang titiang, Gubernur Bali pinaka murdaning jagat Bali, kasarengin olih Ibu Putri Koster, ngangganin Ketua Dekranasda Provinsi Bali, Palungguh Wakil Gubernur kasarengin antuk Ibu sané dahat wangiang titiang, Manggala DPRD Provinsi Bali, Sekretaris Daerah Provinsi Bali, Bupati Wali Kota sajebag Bali, Bendesa Agung Majelis Desa Adat Provinsi Bali, Ketua Parisada Hindu Dharma Provinsi Bali, Kelompok Ahli Pembangunan Provinsi Bali, Rektor Perguruan Tinggi, Kepala Organisasi Perangkat Daerah Provinsi Bali, Direktur Utama Bank BPD Bali, Ketua Perusahaan Umum Kelompok Media Bali Post, Angga Prawartaka Bulan Basa Bali, taler krama Bali sareng sami sané prasida miarsayang parikrama puniki malarapan antuk televisi utawi media virtual lianan sané dahat tresna sihin titiang. Puja pangastuti tan surud-surud katur ring Hyang Widi Wasa, taler Hyang Aji Saraswati, maka hyang-hyangin aksara miwah sastra, sané dahating suéca ngicénin karahajengan ring iraga sareng sami, wastu sida masadu ajeng ring galah sané becik sakadi mangkin. Praya ngamargiang acara pamungkah Bulan Bahasa Bali warsa 2021. Acara Bulan Bahasa Bali warsa 2021 ngunggahang patitis Wana Kerti, Sabdaning Taru Mahotama. Patitis puniki wantah panglimbak visi Pemerintah Provinsi Bali nangun Sat Kerthi Loka Bali melalui pola pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru. Pamargin Bulan Bahasa Bali pinaka jalaran nglimbakang daging Peraturan Daerah Provinsi Bali Nomor 4 Tahun 2020 tentang Penguatan dan Pemajuan Kebudayaan Bali miwah Peraturan Gubernur Bali Nomor 80 Tahun 2018 tentang Pelindungan dan Penggunaan Bahasa, Aksara, dan Sastra Bali serta Penyelenggaraan Bulan Bahasa Bali. Parikrama Bulan Bahasa Bali 2021 puniki kalaksanayang nganggé sarana virtual miwah luring tur makasami pamilet nyarengin rapid test antigen. Sané dados ngranjing ring suang-suang baga acara wantah sané negatif rapid test antigen punika. Gubernur Bali sané dahat mustikayang titiang. Bulan Bahasa Bali warsa 2021 pacang kalaksanayang asasih ngawit saking tanggal 1 ngantos tanggal 28 Februari, sané kacihnayang antuk makudang-kudang acara. Pinaka pamungkah sajeroning acara puniki jagi kadagingin antuk utsawa Gita Pangrastiti Pamahayu Jagat Ngider Buana, sané kamiletin olih panyuluh bahasa Bali sajebag Bali. Tiosang ring punika taler kamargiang widyatula utawi seminar sané maosang indik usada pinaka utsaha mertiwiang patitis Bulan Basa Bali, utaminnyané indik kautamaan alas lan taru pinaka wit tamba sakancan pinyungkan sané kakeniang ring jagaté. Wimbakara utawi lomba sané kalaksanayang akéhnyané 17 wimbakara, sané kamiletin olih pamilet wakil kabupatén kota, taler pamilet masyarakat umum. Prasara utawi paméran, prasi antuk petitis prasikala nukilan Taru Mahatama, kamiletin olih 89 diri seniman prasi. Kriya loka utawi workshop sane kamargiang wantah indik ngracik loloh Bali, Baligrafi, lan pangenter acara. Sasolahan utawi pentas seni sane kalaksanayang kasarengin olih 16 sanggar seni sane sami ngreka sasolahan antuk bantang sastra indik Warna Kerti. Pinih untat, Bulan Basa Bali kadagingin antuk panganugrahan Bali Kerti Nugraha Mautama pinaka cihna yasa mantuk kalih diri parajana sane tan surud-surud mayasa kerti ring basa, aksara miwah sastra Bali. Panganugrahan olih Pemerintah Provinsi Bali puniki soang-soang jayanti ngamolihang jinah makehnyane 100 yuta rupiah miwah lencana emas 25 gram.